Juventude Intelektuál Postu Administrativu Hatubuilico, Munisípiu Ainaro, husu Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Komisaun G Parlamentu Nasionál, no autoridade relevante atu tau matan ba kazu sasán lulik lakon ne'ebé deskonfia foti husi grupu ida. Portavós Grupu Intelektuál Ainaro, ne'ebé reprezenta uma lulik 24, José Araújo, deklara ida-ne'e durante konferénsia imprensa tersa-feira, loron 9 fulan Agostu, iha Jardim 5 de Maio, Colmera, Dili. José Araújo deskonfia grupu ne'ebé foti sasán ilegál envolve mós ema importante husi UNPAZ. Nia dehan, iha fatin ne'ebé rai sasán lulik, grupu ne'e halo rituál no losu sai fatuk lulik, tuir hotu ba rai, inklui fatuk lulik ne'ebé sai hanesan objetu sagradu ka lulik, ba lisan 24 bele hetu. Ho ilegalmente, sein koñesimentu husi autoridade lokál no lia-na'in sira. Durante loron tomak iha foho bele hetu, sira bá fatin lulik ho naran Bereleki Toi, Nunur Lau, iha Bematan Lulik, natar lisan Darlau no bele hetu Lau. Iha fatin lulik sira-ne'e, sira halo rituál no losu sai fatuk lulik, tuir hotu ba rai, inklui fatuk lulik ida ne'ebé hanesan objetu sagradu ka lulik ba lisan 24 iha bele hetu. José Araújo mós akuza Reitór Adolmando Amaral hanesan ema akademista tama foho lulik 24 bele hetu ho ilegalmente, sein koñesimentu husi autoridade lokál ho lia-na'in sira. Entretantu, Reitór UNPAZ Adolmando Amaral ba Televizaun Timor Post Online, tersa-feira ne'e, rejeita totál akuzasaun ne'e. Tanba nia vizita foho lulik ne'e iha loron 17 fulan Jullu tinan 2022, la'ós hanesan líder maibé membru husi grupu uma lisan 19 ne'ebé tama foho ne'e ho autorizasaun husi lia-na'in no autoridade sira. Reportajen Celestina Falo, Júlia do Rego, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.